Radyo DCGB, ang kabilugan kan mga baretang kinalap, kan pinagsarong puwersa, kan News Center, asin Mega Force Patrol. DCGB, Bareta, alas 12. DCGB, Bareta, alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB, Bareta, alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Maray na pagkauto mga tugang, inina po ang kataripunan kan mga darakulang bareta ang unya na pagkaudto. Aldaw nin Biyernes, petsa 10 po kan Hulyo 2026. Kami po ang sa indong magiging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Angel Mustaza. Sa headlines kan mga bareta, erot ang mga headlines kan bareta sa lado lokal. Pandadaya nin Bosita result na pugulan kan Bicol University. Mga estudyante pinag-abisuan na daipagliwaton ang resulta kan entrance test. Piodoran na mamatayan ang epekto kan habagat, mga saradit na sakayan pandagat pinagbabawalan na magbiyahe. DOH Bicol asin Albaya PHO preparado para sa epekto kan bagyong Inday. Tulong units kan kapulisan kan Albay PNP pinagmidbid kan PNP Bicol bilang top performing unit sa bulan nin Mayo asin Hunyo ngunya na taon. Headlines kan mga bareta sa lado nasyonal, LTO nagpatanid sa mga dealer na may magabat na penalidad sa pagkaatraso nin rehistro kan bagong lunadan. Senate Impeachment Court bakong apektado kan reklamo na papundohon ang impeachment trial. Senado handa sa gabos na pagkakataon ing kaso mag-atindera sa impeachment trial si VP Sara Duterte. Presidente Bongbong Marcos nakatutok sa hiro ni Inday. Headlines kan barata sa ibang nasyon na babae arestado sa Japan matapos tahion an ngabil o lips kan sa iyang housemate. Sa lado kan Karawato Sports, Pinay tennis star Alex Ayala mauli ng una sa Pilipinas para magpahingalo asin fan meet. Yan mga tuwang ang mga headlines kan mga darakulang bareta. Ngunyan sa detalles kan mga bareta enot ang detalles kan bareta sa lado lokal. Ang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Tulos na hinarang kan Bicol University ang mga pagbalo na makapag-enroll sa BU Tabaco asin BU Ginubatan Campus gamit ang pineke o binaagong Bosita result. Sa ipinalawas na abiso ni BU President Baby Boy Benjamin Nebres III, tulos na naaraman kan automated record sa paagikan sa indang built-in verification protocol ang pekeng mga dokumentos. Katakod kainitin na wanin doon kan universidad na ang paggamit kan mga binaagong o pinekeng admission documents ang sarong seryosong pagbalgar sa mga regulasyones na posibleng magresulta sa administratibo asin legal na aksyon. Pigabisuan man ang gabos na mga aplikante na gamiton sana ang sa indang opisyal na Boseta results asin makipagtransaksyon sana sa mga otorisadong admission channels kan Bicol University. Ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel. Tatak ng tapang. Tatak Ginebra. Nagdara ninwa kukusog na hukol ang habagat sa mga baybayon kan Piodoran Port and Fish Landing ngunya na pagkaaga. Sigon kay Piodoran Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o Office Head Noel Ordoña, dahilan kay ni paramientras na naapektaran ang kabuhayan kan mga paraoma na naglalaom sa pagsisira bilang pangenot na hanap buhay. Mientras tanto, mantinidong mahigpit ang pagiromdom kan ahensya sa mga saradit na parasira, partikular na sa mga nagagamit nindi motor na bangka na ibitaran muna ang pagbabiyahe dahil sa piligrong dara kan sitwasyon kan kadagatan.
Preparado ang Department of Health o DOH Bicol pati na ang Albay Provincial Health Office sa posibleng epekto kan bagyong Inday sa rehiyon Bicol. Sigun kay DOH Bicol Assistant Regional Director Dr. Rhea Millena, preparado na ang ng mga personahes as in resources in kaso may mga ipuhan nintulos na health response sa mga lokal na gobyerno. At akod kay ni pinag-asigurar man kan Albay Provincial Health Office na supisyente ang supply kan mga nutrition commodities mantang maigpit man ang sa indang koordinasyon sa mga local nutrition committees kan mga munisipalidad asin syudad. Mientras sa presente, padagos man ang pagdistribuyar nindanin magakanigong serbisyong pansalud sa mga evacuation centers na pinagtitiniran kan mga pamilyang nag-evacuar dahil sa aktibidad kan Bulkan Mayon. Tulong police units kan Albay PNP ang pinagmidbid kan PNP Bicol bilang top performing units matapos na mangenot ang sendang mga accomplishments kan Mayo asin Hunyo ngunya na taon. Nangenot ang Legazpi City PNP sa kategorya kan City Police Stations dahil kan halangkaw kaining marka sa pagpapautob nin leyes, pagresolver kan mga krimen, pagsimbag sa serbisyo asin pagmantenir kan mga pase orden. Mientras pinagmidbid man ang Ginubatan PNP bilang top performing municipal police station para sa bulan nin Mayo, mantang ang Daraga PNP naman para sa bulan nin Hunyo. Sigun man kay Albay PNP Provincial Director, Police Colonel Noel Donato Nunez, bunga kan pagkasararo, higos asin honestong pagserbi kan mga kapulisan ang nasabing pagmidbid. Opisyal nang magagamit kan publiko sa maabot na Agosto ngunya na taon ang bagong public market sa barangay Iluluan, Kamalig, Albay. Ini ang pinag-anunsyo ni Kamalig Mayor Kaloy Baldo kung sa impresa presente nasa 90% na natapos ang fasilidad. Dagdag pa kan alkalde na mauot kan bagong merkado na mapadali ang access kan mga Kamaligenyos sa baratong barakalon, presko na mga sira asin produktong agrikultural hali sa mga lokal na negosyante kan munisipalidad. Mientras sa nasabing pasilidad na may wet section para sa mga preskong sira, karne, gulay asin iba pang prime commodities. Tangani masiguro ang kaligtasan kan mga estudyante para tukdo asin iba pa sa mga pampubliko asin pribadong eskwelahan sa Legazpi City. Tatabangan kan Legazpi City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO ang mga institusyon na makabilog nin Building and Earthquake Evacuation Plan. Sa entrevista kan DZGB News kay CDRRMO Head Engineer Ladi Azur, gagibuhon ini sa paaginin sarong orientation sa Hulyo 14 sa 17, mantang maorganisar man in disaster control groups na magiging pamayo kan mga eskwelahan en kaso na maka-eksperyensya nin makusog na linog sa syudad. At pero kay ni makondusir man ang opisina nin evacuation as in rescue training sa mga estudyante pati na ang pag-inspeksyon sa mga pasilidad kan eskwelahan. Kaipuhan na mabayadan muna ang gabos na arrears sa kuryente sa Barangay Power Association o BAPA kan sa indang lugar bago makabitan yung supply nin kuryente. Ini ang pinagkonfirmar ni Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO Information Officer Ange Galero sa DZB News. May connection sa ipinabot na concern kan sarong residente kan Rapu-Rapu Albay na mauot nang magpareconnect kan sa indang naputol na kuryente. Dagdag pa ni Galero na kung mapakonektara sa giraray nin supply, ang proseso kapareho man sa nakan pag-apply para sa new connections kung sa kinakaipuhan na magkomplemo unakan gabos na rekisitos. Mientras na tanto, sa katakod na bareta, pinag-anunsyo man kan opisyal na preparado ang sa indang mga personahes as in nakapagkondusir naman nin consultative meeting sa Rapu-Rapu an ALECO para sa pagbugtak nin panibagong opisina bilang tabang man sa kooperatiba. Tanganin na day na madivisilan pa ana magbayad ang mga miyembros konsumidoros kan sa inang konsumo sa kuryente. Gadan ang 44 anyos na padre di pamilya matapos na badilon ang sadiri. Alas 9 nin pagkabanggi kasuwanggi sa Santa Monica Heights Subdivision, Puro 4, Sitio Tico-Tico, Barangay Taysan, Legazpi City. Sa inisyal na investigasyon kan Legazpi City PNP, namidbid ang biktima na si alias Christian, 44 anyos, sarong fish broker sa Legazpi City Fishport. Sa pagkikipaghuron kan mga autoridad sa agong kan biktima, pinagsasabing nasa kwarto na sa ikaduwang eskalon kan senang harong an agom kay bahanan sa indang tulong aki kan makadangog nin putok nin badil sa ground floor. Kan pagbaba kan pamilya na diskubre ninda ang biktima na nakatukaw sa monoblock, may tama nin bala nin badil sa payo asin may
may mga bote nin alak sa iyang palibot. Pinagtarabang tabangan na darahon sa ospital kan mga kapitbahay si alias Christian, alagad binawian na ini nin buhay. Katakod kay ni pinagkumpirmar man kan agom na nagluluwas na naka-eksperyensya nin emotional as in financial distress ang biktima. Yan ang mga detalles kan mga darakulang bareta sa lado lokal. Masunod ang detalles kan mga bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports asin iba pa, makalihis sa nagkaperang paggirumdum. Jericho Rosales po, ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kidney Care Time! Ako si Terry. Nung una, talagang mahirap ang kalagayan ko. May problema ang kidney ko at madalas ding mataas ang blood pressure ko. Minsan natatakot ako kasi iniisip ko kung ano pa ang pwedeng mangyari sa katawan ko. Buti na lang may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Ininom ko ito araw-araw at pagkalipas ng ilang buwan, talagang naramdaman ko ang pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko at mas nakakagalaw na ako ng maayos. Maraming salamat sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butik. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Get ready, shoppers! The biggest shopping event this July is here. Join us at the Metro Midyear Madness Sale, July 17 to 19. Only 3 days to enjoy massive discounts. Buy one, take one. Bundle deals and up to 70% off on great selections. And that's not all. Our loyal MRC members get an additional 10% off on selected items with a minimum 1,500 peso purchase. Don't miss out per DTI Fair Trade Permit number FTEB 25894 series of 2026. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. DZGB News Minded.
Detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, nagpagiramdom ang Land Transportation Office o LTO sa mga accredited vehicle dealer na makusog kaining ipapautob ang itinalaan na processing period sa pagpaparehistro nin mga bagong lunadan kasabay kan patanid na papatawan nin magkanigong padusa ang mga nagbalgar o mabalgar. Sigun kay LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilao, parte ini kang 7-point reform agenda kan ahensya para maparikas ang serbisyo asin siguro na tulos na makukuha kan mga tagsadiri kan bagong lunadan an sa indang mga dokumento. Base sa regulasyon kan LTO, kaipuhan na mairehistro ang mga bagong lunadan sa laog nin 7 aldaw pun sa petsa kan sales invoice. Pag-abot man kan ika-11 aldaw, dapat na maitao na kan dealer sa tagsadiri an accountable item arog kan official receipt o OR, Certificate of Registration o CR asin plaka. Ang mga dealer na mabalgar sa proseso papatawan in magkakanigong padusa. Para sa mga motorsiklo, 20,000 pesos ang first offense asin pag-deactivate. Kan accreditation kan LTO o sa LTO IT system, sagod na mabayadan ang multa. Nasa 30,000 pesos naman ang asin suspension kan accreditation ninda imasobra sa sarong bulan sa second offense asin 40,000 pesos naman na multa asin suspension kan accreditation sa gudtulong bulan. Ikaapat na offense, multa nga 50,000 pesos asin kanselasyon kang Certificate of Accreditation asin blacklisting. Para sa motor vehicle, 100,000 pesos na multa sa first offense, 500,000 pesos na multa sa second offense, asin 1,000,000 pesos na multa naman asin suspension kan Certificate of Accreditation na imasobra sa 6 na bulan. Ikaapat na offense, kanselasyon kan Certificate of Accreditation asin ang blacklisting sa laog nin sarong taon puon sa pinal na direktiba kan kanselasyon. Makusog na pigbabantayan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. aniro kan bagyong Inday asin sinuguan gabos kan ahensya o na ahensya kan gobyerno na siguruhon na nakahandaan sa indang disaster response. Sigun kay Palace Press Officer Claire Castro, ipinag-ordena kan Presidente sa Department of Public Works and Highways o DPWH ang paglinig ng mga kali asin iba pang bulusan ng tubig sa nagkapirang parte kan Metro Manila para mabawasan ang pagbaha. Ibinugtakman kan Department of Environment and Natural Resources o DNR sa full alert ang mga disaster response unit kaini para mabantayan ang mga protected areas, kabubuldan, salog asin mga baybayon na lugar na pwedeng maapektaran kan bagyo. Padagos man na pigmonitor kan Department of Information and Communications Technology o DICT ang mga pasilidad kan mga telco. Nakaantabay man ang emergency communication equipment mantang 24/7 na nakabukas ang command center kan ahensya. Tinawanin doon ni PBBM na dapat maging kampante ang mga ahensya asin kaipuhan mantenero na nakaantabay mantang padagos na pinagbabantayan ang bagyong Inday. Siniguro ni Senate Secretary Renato Bantog Jr. ang kahandaan sa seguridad sa Senado in kaso maisipan ni Vice Presidente Sara Duterte na magampang sa iyang impeachment trial. Magigiramduman na kanakaaging Martes na udto, bigla na sanang nag-abot sa Senado si VP Sara para makipaghuron sa iyang defense team pero daiman ini nagampang sa iyang pagdangog. Sinabi ni Bantog na kaibahan sa napaghuronan sa coordination meeting ang security arrangement in kaso paduman ang ikaduwang presidente arinman sa aldaw kan sa iyang pagdangog kung saan ma-attender digdi ang Chief of Staff ni VP Sara na si Attorney Zulica Lopez. Sigun kay Bantog, permiman handaan sa indang protocol office para makapagtaonin sufisyente na assistance anuman na oras na ma-notify sinda sa pag-abot kan Vice Presidente. Sa ngunyan sinabi niyang wala pang abiso kung maabot si VP Sara sa impeachment trial sa Martes kung saan pipahampang kan prosekusyon ang sa iyang Chief of Staff na si Lopez. Dagdag pa ni Bantog na daiman na paghurunan sa iyang pagtiripon o sa indang pagtiripon ang may kinaraman sa impeachment trial. Ipinag-insistir ni Senate President Win Gatchalian na bako apektado ang Senate Impeachment Court sa pigsaangat na reklamo kan grupo nin mga abogado na naghahagad na ipapundo ang impeachment trial dahil sa pag-question sa validity kan pagkakadesignar kay Senator Cheese Escudero bilang presiding officer. Sigon kay Gatchalian, bako sinda apektado apisar kan pag-question sa nakatukaw na presiding officer ngunyan dahil daiman itinao kan Korte Suprema ang pigahagad nindang status quo ante order asin
Temporary Restraining Order o TRO. Asin dahil date o aperadigdi sa hilingman kan Korte Suprema asin wala man na magiging irreparable damage sa pagdangog kun si Escudero ang presiding officer. Mantang linaw ni Gatchalian na bago may duwang senator judge ang nasa rostrum aron kan set up ninda o bago nga may duwang senator judge ang nasa rostrum aron kan set up ninda ngunya ni Escudero. Itinaw halimbawa kan senador ang impeachment trial kay ito ni dating presidente Joseph Estrada kung saan magkataning sa rostrum sina Senate President Aquilino Nene Pimentel Jr. as in former Supreme Court Chief Justice Hilario Davide Jr. dahil presidente man ang pigpapa-impeach ka ito. Pipa amyandaran na ang Republic Act 10627 o ang Anti-Bullying Act dahil lako pa man gararay ang kaso nin pambubuli sa mga eskwelahan. Pormal lang pigsumiter ni Akbayan Representative Chel Jokno ang House Bill 10038 o ang Expanded Anti-Bullying Act matapos maalarma sa report kan 2019 Program for International Student Assessment o PISA na 65% sa mga estudyante sa nasyon ang nagsapar ni nagkaperang beses na pambubuli kada bulan. Pero digi nagluluwas man sa 2022 PISA na 43% sa aking babae asin 53% naman sa mga aking lalaki sa Pilipinas na bubuli ni nagkaperang beses kada bulan na doble sa Organization for Economic Cooperation and Development average na 20% na school girls as in 21% naman na school boys. Sinabi ni Jokno na nagluwas sa datos kan Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2 na 10,018 public schools sa Pilipinas iyuan daipang anti-bullying policy requirements na nakapalaman sa ley. Dahil nigdi kaipuhan na maamyandara na ang nasabing ley para isabay ang higher education institution as in technical vocational schools kung saan bako sanaan mga estudyante ang proproteheran kundi ang mga school employees kaibahan na ang teaching as in non-teaching personnel. Magiging sentro ng importanteng pagtiripon sa rehiyon ang Pilipinas sa pag-host kan Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Foreign Ministers Meeting asin pagirumdom kan ika-50 anibersaryo kan Treaty of Amity o Amity and Cooperation in Southeast Asia pon Hulyo 18 sagkod 24. Sigun kay DFA spokesperson for ASEAN Affairs Dax Imperial, piglalaong man na ma-atendir ang gabos sa mga foreign minister kan mga nasyon na miyembro kan ASEAN apera sa Myanmar na irarepresentar sana kan permanent secretary kay ni. Apera sa mga nasyon na miyembro kan ASEAN, piglalaong man na magiging parte sa mga pagtripon ang mga foreign minister kan Australia, New Zealand, India, Japan as in European Union. Kaiban sa mga pangaynot na aktibidad, ang sarong informal consultation may kinaraman sa pagpautob din 5-point consensus sa Myanmar ang ASEAN Foreign Ministers Meeting Post-Ministerial Conferences. Kaibanan mga dialogue partner, ASEAN Plus 3 na kumpeso kan China, Japan as in South Korea as in halangkaw na level nin pagtiripon kan ASEAN Regional Forum. Mientras sa sinabi ni Imperial na pigahalat pa man giraray kan DFA ang pinal na kumpirmasyon kan iba pang foreign ministers as in haralangkaw na opisyal na maatendir sa serye din mga pagtiripon sa nasyon. Bareta sa ibang nasyon, inaresto kan Japanese police ang sarang babayi harani sa Tokyo dahil sa pagtahi nginabil o lips kan sa iyang pag-iribas sa harong. Sigun kay Makoto Hiyama, senior police official na nakadulag sa sarong-harong ninda sa syudad kan Koga ang 42 anyos na babaeng biktima asin duminalagan sa sarong shop na bitbit ang sarong pedaso nin papel na may nakasurat na please help me. Pagkatapos kay niresto kan pulis sa Eastern Prefecture of Ibaraki kung hain makukuha ang Koga ang 49 anyos na si Masayi Sakurai dahil sa insidente. Si Sakurai magkaibahan kan biktima kan mangyari ang insidente na nagtahi kan ngabil kan sa iyang pag-iriba sa harong sa paagi nin dagom asin torsido. Pigi-imbestigaran kan pulisya ang insidente. Sinabi man kan biktima na nadagit nin marhay ang suspetsyado matapos ang dain ninda pagkakasinabutan asin tinahian sa iyang mga lips.
Sa lado kan Karawato Sports, mauli sa nasyon para sa halipot na pahingalo ang world number 28 na si Alexandra Alex Ayala. Tulos man na pigtalaan ang sarong espesyal na aktibidad para umakaibahan kay ni ang sa iyang mga kababayan asin tagahanga sa Hulyo 15 sa Glorieta Activity Center sa Makati City. Magiging espesyal na okasyon para sa sports sa Pilipinas, lalo na para sa mga die-hard fans ni Alex Ayala dahil ang pinakabagong pamosong player ni sports asin pinakadakulang star kanasyon sa ngunyan, maabot para makipaghilingan sa iyang padagos na nagdadakol na fans sa kada saro sa mga sikat na shopping center sa Makati. Sa ipang eksaktong oras para sa fan meet, alagad lauman na maabot nin atab ang mga tagahanga para magkaigwanin pambihirang pagkakataon na mahiling ang giant killer kan Wimbledon. Maging ang nakatala na pag-abot ni Ayala mantinidong sarong sikreto. Nadiskubre kan scientifico ang sarong klase nin fungus hali sa Entomophtoria na kayang kontrolon ang pag-uugali kan mga langaw dahil ang tangani apodon ining zombie fungus. Kung makadukot sa spores kan o ang spores kan fungus sa hawak kan langaw, palit-diit ka ining pinaglalawagan sistema asin pigkontrol an utak pati na ang nervous system kan insekto. Imbis na tulos ining gadanon, pigbabago muna kan fungus an hiro kan langaw, tanganing mapadakol an bilang kaini. Sa presente, padago sa pigaadalan kan mga scientifico an Entomophtoria, tanganing mas masabutan kung paano kaini nagiging nagigibong manipulahon ang pag-uugali kan mga insekto. Istoryang naiiba! Sarong bagong world record na nairehistro para sa pinakamakaskas na bihikulong gibo sa Lego matapos umabot sa 111 km per hour o 69 miles per hour ang sarong replika kan Koinis Gegs Sadar's Spear. Ang bihikulo ang binilog gamit ang 327,906 na pidaso nin Lego Technic as inalampasan nin sobra sa doble ang nakaaging record na 50 km per hour. Ang best driver mismo kan Koenigsegg na si Marcos Lund ang nagmaneho kan bihikulo kung saan sigun kay Lubor Zelinka ang design lead kan Lego o minabot sa 9,400 na oras o sobra 12 bulan ang pagbilog kan pinagkukonsiderar niyang pinakakomplikadong proyekto. Asin yan po mga tugan, ang kataripunan, detalyes kan mga bareta. Darakulang bareta na pinagtarabangan ay surat dyan sa muyang DC News Bay. Sa iraraman po yan kan supervision kan sa muyang news director, asin news manager Sir Mar de la Cruz, asin ni Nicole Ann Gloriani. Sa pangaran kan sa muyang nakaibahan na sa technical room, Kuya Jun Napoles sa IT, si Jerome Nico Martinez, kaibanan sa tuyang mga on-the-job trainee hali sa Sorsogon State University, si Roland Patola asin si Dexter Amador. Kami po ang sa indong naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Angel Mostaza. Nagsasabing salamat kan sa indong pag-antabay. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Bakuna